Amigos, les muestro cómo funciona la mesa de router que me fabriqué. La hice con material sobrante que tenía aquí en el taller. Y este router que es súper económico, de hecho de los más económicos que hay en el mercado. Y ya está puesta la guía, ya está puesta la fresa hembra para hacer el primer ranurado. Y pues también comentarles que ya tengo ahí en mi canal de YouTube todo el proceso completo de fabricación. Pues es una mesa sencilla, pero si gustan ir a verlo, ya lo tengo ahí en el canal. Por mientras, les muestro cómo está funcionando. Bueno, aquí ya puse mi fresa macho. Aquí lo que voy a hacer ahorita es anivelarla. La voy a subir un poquito más porque me tiene que estar dando a ras de este saque que ya hicimos.